Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗсем тӗлне тӗп хулара планетари ҫӗкленмелле. Проекта ҫирӗплетнӗ. Атӑл леш айккинче паян 10,000 гектар ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетрӗҫ. Пурӗ ҫулӑм 6,000 ытла гектара тӗп тунӑ. Малашне патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне паракансене видеокамерӑсем урлӑ сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫураки кунран-кун вӑй илсе пырать. Хӑш-пӗр ҫӗрте тыр-пул акса пӗтернӗ ӗнтӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсем кулленех районсене тухса лару-тӑрупа паллашаҫҫӗ. Сергей Павлов министр акӑ Етӗрне тата Элӗк районӗсенче пулчӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Республикӑри кӑнтӑр енчи районсем майӗпен тыр-пул акса пӗтереҫҫӗ ӗнтӗ. Ытти районсенче ҫӗр каярах пиҫсе ҫитнӗ, вӗсем те кунӗпех хирте халӗ. Журавлев фермер хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен кӑшт хыпаланма тивет пулин те, кӗркунне пысӑк тухӑҫ илме ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗрулми лартатпӑр 200 гектар, эпир давно уже 300 гектартан каярах пуҫтарса илмен, это питӗ сахал пулать. Это почти кашни ҫулах эпир 300 центнер гектартан ҫӗрулми пуҫтарса илетпӗр. Тыррисене тоже 30 центнертан каярах тухӑҫ илнӗ пулсассӑн халь вӑтӑртан планировать тӑвас пулать. Это 30 центнертан кая мар. Это калама даже, даже значительно пысӑкрах планировать тӑватпӑр 30 центнертан пуҫтарса илмешкӗн. Пурӗ кӑҫал Чӑваш Енре 207 000 гектар ҫинче ҫураки ӗҫӗсем ирттермелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20 000 гектар ытларах. Кӗркунне вара 500 000 тонна тырӑ тата 900 000 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илесшӗн. Районсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусенчен чакмалла мар. Ҫак тӗллевпе пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Кӑҫалхи ҫул Етӗрне районӗнче пӗтӗмӗшле лаптӑк, акмалли лаптӑк 13 000 таринех пулать. Кӗрхи тӗш тырӑсене акса хӑварнӑ 4 000 гектар таранах, а ҫурхи тырӑсене акатпӑр халь 9 000 ытла тырӑ ҫинче. И тыррине пуҫтарса илесшӗн. Пӗлтӗрхи ҫул 20 000 таран илнӗ пулсассӑн кӑҫал планировать тӑватпӑр 25 000 тонна илмешкӗн. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен ал усса ларма вӑхӑт ҫук. Вӑрлӑха ҫӗр нӳрӗ чухне хурса хӑвармалла. Элӗк районӗнчи ака ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланӑ. Етӗрне районӗнче те 70% ытла. Кӑтартусем кашни кунах улшӑнса пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем элита вӑрлӑхпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрлӑх ҫине, конечно, питӗ пысӑк внимани эпир пӑхатпӑр. Мӗншӗн тесен мӗн акан ҫав шӑтать ахальтен каламаннӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра пахалӑхлӑ, пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх нумайланать, вӑл лайӑх кӑтарту. Ӑна тума нумай ҫул программа ӗҫленӗ май пирӗн республикӑра элитӑллӑ вӑрлӑх 15% пулмалла пулнӑ, анчах та вӑл показательне эпир пысӑклатрӑмӑр. Паянхи куна кӑҫал 6 000 яхӑн, 6 000 тонна яхӑн элитлӑ вӑрлӑх хуҫалӑхсем илнӗ. Вӗсене эпир субсиди Чӑваш Республикинчен дотацине пама хатӗр. Ӗҫсем пур ҫӗрте те пӗр пек пымаҫҫӗ. Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсем малта. Вӗсем хирсене маларах тухнӑ. Кая юлакансем Ҫӗмӗрлесем. Унта ӗҫсен 30 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Пензӑри аварире вилнӗ ҫынсене ыран Вӑрмар районӗнче пытарӗҫ. Ӗнер унта тӑванӗсем тухса кайнӑ. Аса илтеретӗп, Сочире Олимпиада объекчӗсем тунӑ ҫӗрте ӗҫлекен чӑвашсем килне таврӑннӑ чухне аварие лекнӗ. 18 ҫынран вуннӑшӗ вилнӗ, ыттисем аманнӑ. Районта вӗсен сывлӑхӗпе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Телефонпа Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗн администрацийӗпе ҫыхӑнтӑмӑр. Вунӑ ҫын кайнӑ пирӗн вилнисене илме, родственниксем. Унта арӑмӗсем те, ачисем, тӑванӗсем, сестрисем кайнӑ. Тӑваттӑшӗ халь данный момент килеймест терӗҫ, тӑваттӑшӗ больницӑра юлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек по сведениям МЧСсем звонит туса пӗлтӗмӗр эпир. Аманнисенчен тӑваттӑшӗ килеҫ терӗ вӗсем халь санаторисене вырнаҫтарнӑ терӗҫ. Ҫавсем халь мӗн автобуспа, чӗпӗнсемпе, тӑванӗсемпе килеҫҫӗ. Сахалтарах аманнисене яраҫҫӗ. Пӗри кӑштах начарланнӑ, унта арӑмӗ юлать терӗҫ пӗрин. Пӗтӗмӗ хура лентӑсем ҫакса хунӑ, флаги отпущенный. Паян кунччен те питӗ кулянать, так пир шокра темелле халӑх. Халь те шокран тухаймасть темелле. Инкеке пула паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗн кун йӗркине те кӑштах улӑштарма тиврӗ. Шар курнӑ ҫынсене пулӑшмалли пирки каларӗҫ. Унсӑр пуҫне халӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, коммуналлӑ службӑсен ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑрушӑ аварире вилнӗ вун ентеше асӑнса Министрсен Кабинечӗн членӗсем ура ҫине тӑрса самантлӑха шӑп тӑчӗҫ. Паллах, инкекре шар курнисен ҫемйисене укҫа-тенкӗнчен пулӑшаҫҫех, трагеди вырӑнне кайса килме те май туса панӑ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫейӗн автомобиль ҫулӗсем ҫинче кунсерен вун-вун ҫын вилет. Вӑрҫӑри пек вӗт-ха. Ҫавӑнпа пур шари влаҫӑн та ҫакӑн йышши инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, тивӗҫлӗ тумалла. Халӑха пурӑнмаллипе тивӗҫтерес ыйтӑва хускатнӑ май Июне ҫурт-йӗр уйӑрмалли йӗрке патне таврӑнчӗҫ. Республикӑн строительство министрӗ Олег Марков ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма тивӗҫлисене списока кӗртмелли йӗркепе паллаштарчӗ. Чи малтан ҫав йыша пурӑнма юрӑхсӑр хваттерте е авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене кӗртеҫҫӗ. Черетре иккӗмӗшсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем хваттер илме тӑратнӑ граждансем. Виҫҫӗмӗшсем вара виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем. Урамри ҫуллахи ӑшӑ ҫанталӑк тӑрать пулсан та хӗл пирки коммуналлӑ службӑсен халех шутламалла. Правительство ларӑвӗнче хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленмелли вӑхӑта палӑртрӗҫ. Ӗҫӗ нумай, терӗ строительство министрӗ. Ӑшӑ парса тӑракан кивелнӗ тытӑма ҫӗнетмелле, ҫурт тӑррисене юсамалла, опрессовка тумалла. Топливӑпа энергетика комплексӗнчи тата коммуналлӑ хуҫалӑхри пӗтӗм хатӗрленӳ ӗҫӗсене сентябрӗн 15-мӗш тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Организацисем хӗле кӗтсе илме мӗнле хатӗрленнине вара октябрӗн пӗрремӗшӗччен тӗрӗслесе пӗтермелле. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Кӑҫал шкул пӗтерекенсене пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсене панӑ вӑхӑтра видеокамерӑсем урлӑ сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Иртнӗ ҫулсенче экзамен тыттарнӑ чухне ҫиеле тухнӑ ҫитменлӗхсен шута илсе кӑҫал тӳре-шара аудиторисене видеосӑнав тытӑмӗсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Кайран вара ӳкернӗ материалсене интернета кӑлармашкӑн шутлаҫҫӗ. Владимир Иванов министр палӑртнӑ тӑрӑх ку ҫӗнӗлӗх пӗлтӗрхи йӑнӑшсене пӗтерме тата коррупципе кӗрешме май парать. Ыттисем пӗлмелле мар информаци экзамен пыракан вырӑн тулашӗнче сарӑлассинчен те хӳтӗленме пулӑшать. Ҫитес ҫултан министерство тӳрӗ трансляци йӗркелесшӗн. Шалти ӗҫсен министерстви те экзамен панӑ чухне саккуна пӑсни ан пултӑр тесе профилактика ӗҫӗсене вӑйлатасшӑн. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ пыракан кашни пункт полици ӗҫченӗсен тимлӗхӗнче пулӗ. Темскер сиксе тухас пулсан вӗсем кирлӗ вырӑна тӳрех ҫитӗҫ. Экзамен хуравӗсене тӗрӗсленӗ чухне ҫирӗпрех йӗрке пулать. Унччен 100 балл пухнисем тӗлӗшпе тимлӗх ытларах уйӑрнӑ пулсан, халӗ вара 80-ран пуҫласа. Аса илтеретпӗр, кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ майӑн 27-мӗшӗнчен тытӑнса июнӗн 19-мӗшӗччен пырать. Тӗрӗслев витӗр халь 11 класс пӗтерекен 7809 ача, колледж техникумра вӗренекен 127 студент тухмалла. Унсӑр пуҫне экзамен паракансен йышӗнче иртнӗ ҫулсенче вӗренсе тухнӑ 431 ҫын. Чӑваш Енре пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ памалли 42 пункт пулать. Тӗрӗслев ӗҫне 2893 ҫынна явӑҫтараҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ. Ҫак уявпа республикӑра пурӑнакансене Михаил Игнатьев та саламланӑ. Ҫемье ҫыннӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ тенӗ вӑл хӑйӗн салам сӑмахӗсенче. Ӑна ҫирӗплетесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртнӑ. Республика ҫирӗп, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫемьесемпе яланах мухтаннӑ. Пирӗн тепӗр сюжет шӑпах вӗсенчен пӗрин пирки. Федоровсен темиҫе ӑрӑвӗ ӗнтӗ Муркаш районӗнчи Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлет. Вӗсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ 300 ҫултан та иртнӗ. Валентина Ивановна мӑшӑрӗпе Веньямин Федоровичпа 40 ҫул ытла колхозра ӗҫленӗ. Ачалӑхӗ те ҫак хуҫалӑхпах ҫыхӑннӑ. Мӗнпур ӗҫе ял-йышпа пӗрле тӑвасси йӑлара пулнӑ ун чух. Йывӑр ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ пулин те ҫамрӑклӑхне ӑшӑ туйӑмпа аса илет Валентина Федоровна. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ун ҫумӗнче мӑшӑрӗ Веньямин Федорович пулнипе те ҫыхӑннӑ пулӗ ҫакӑ. Вӑл авиацинче служить тунӑ авиазавода ӗҫлеме ярасшӑн пулнӑ. Вара Свердловские ҫитсессӗн пересадка пулать пулнӑ та ҫанта. Утап тет кайламай та каяс килмест тет. Свердловскинчен килнӗ вара. Пӑрахса килнӗ. Вара, аха, вӗренме кайман. Унта вӗренме яраҫ пулнӑ та. Саншӑнах килтӗм пулмалла тетчӗ кайран. Федоровсен аслӑ хӗрӗ Людмила 30 ҫул ӗнтӗ бригадӑра. Ольга та кунтах тӑрӑшать. Ялтан тухса каяс шухӑш нихӑҫан та пулман теҫҫӗ вӗсем. Тӑван-пӗлӗш юнашар пулни, ҫут ҫанталӑка ҫывӑх пурӑнни кирек мӗнле йывӑр ӗҫе те саплаштарать теҫҫӗ. Ҫулҫӑ кӑларакан йывӑҫсемпе ҫӗр ҫийӗн ешерекен калча илемне вара нимле ӳкерчӗкпе те кӑтартаймӑн теҫҫӗ. Ҫак туйӑма хӑйсен ачисене те ӑша хывма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Людмилӑн икӗ ывӑлӗ те Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра вӑй хураҫҫӗ. Ӗҫре те пӗр-пӗрин сывлӑхӗпе, пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма манмаҫҫӗ Федоровсем. Ашшӗ-амӑшӗ пӗр-пӗрне пулӑшма хӑнӑхтарнӑ вӗсене. Эргун. Мӗнле сывлӑхсем, мӗнле ӗҫсем? Чӑвашсен йӑлипе кӗҫӗн ывӑлӗн тӑван кил вучахне сӳнме памалла мар. Сергей Федоров ҫакна ачаранах ӑша хывнӑ. Ашшӗн тӗслӗхне тӗпе хурса пурӑнать вӑл паян. Мӗне ачаранах ӗнтӗ шкулта вӗреннӗ чух аттепе тракторпа питӗ ларса ҫӳреме юрататтӑмӑрччӗ. Уя ӗҫлеме каять, унта таҫта центра тухать тракторпа хулана каять ларса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вот ҫавӑнтанпа суйласа илнӗ профессине те. И средней школа пӗтернӗ хыҫҫӑн водителе вӗренме кайнӑ. Водитель вӗренсе тухсассӑн, конечно, кайран армине. Арминче икӗ ҫул ҫурӑ служить тунӑ пек пулчӗ, 28 служить турӑм арминче. Кайран таврӑнсассӑн вара ҫак хуҫалӑхах юлтӑм. И ҫак техникӑпа, машинӑпа ӗнтӗ паян куна та ҫӳретӗп ҫак хуҫалӑхра. И питӗ ҫав атте мӗн ӗҫленне чуна хунӑ. Ҫак мӗн машина ҫӳреме тытӑннӑ хыҫҫӑн вара эпӗ тоже чуна хурса ҫак хуҫалӑхра машина юратса, ӗҫе юратса ӗҫлесе пурӑнатӑп халь те. Ҫак ҫемье династийӗ 15 ҫынран тӑрать. Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра хӑть ӑҫта кайсан та, парка-и, кантура-и, хире тыр-пул акнӑ ҫӗре-и, Федоровсене тӗл пулатӑнах. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Паян 100 волонтер, вӗсем хушшинче студентсем, предпринимательсем Атӑл леш айккинчи ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетес ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Ҫапла майпа Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман лартмалли куна паллӑ турӗҫ вӗсем. 2010-мӗш ҫулта ҫӑвӗпех шӑрӑх тата ҫумӑрсӑр ҫанталӑк тӑнӑран республикӑра 6600 гектар вӑрман ҫуннӑ. Вӗсенчен 1300 гектарне ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Уйрӑмах Атӑл леш айккинчи вӑрмансем шар курнӑ. Кунта хырсем ӳснӗрен ҫулӑм хӑвӑрт сарӑлнӑ. Паянхи акцие экоэкологи юхӑмӗ ирттерет. Интернет урлӑ сарнӑ информацие пула ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Паян кунта хутшӑнаҫҫӗ питӗ пысӑк нумай килнӗ хутшӑнаҫҫӗ нумай нумай ҫын хутшӑнать. Кунта пирӗн волонтерсем, студентсем, ҫамрӑксем, предпринимательсем, тӗрлӗ ҫынсем килчӗҫ. Пире савӑнтарать, пирӗн халӑх ҫак ҫуннӑ сакан вӑрмана пӗрле ҫитӗнтерес шухӑшлӑ, пирӗнпе шухӑшлӑ. Хунавсем лартас умӗн ҫуннӑ вырӑна малтан тасатмалла. Ҫак ӗҫе мӗнпур лаптӑкӑн ҫурринче пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫулӑма пула хӑрнӑ йывӑҫсене пуҫӗпех тасатса пӗтермелле. Вӑрмана ҫӗнетнӗ май пушартан хӳтӗлемелли майсене те шута илеҫҫӗ. Ытларах эпир ӗнтӗ кунта мӗнле калас, смешанная культура тетпӗр, хутӑшла культурӑсем лартма тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн тесессӗн таса хыр посадкисем вӗсем пушарсене хирӗҫ тӑраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та валсем хӑваратпӑр. Валсенче эпир шутлатпӑр, вӑрман тата хӑйне хӑй ҫитӗнет. Ҫавӑн пек хутӑшла вӑрман пушара хирӗҫ кӗрешме пултарать. Паян ҫамрӑксем 10 000 гектар вӑрмана ҫӗнетрӗҫ. Ҫапла майпа кунта тепӗр 3600 гектар юлать. 2016 ҫулччен вӗҫлеме май килетеҫҫӗ. 2010 ҫулхи пушар хыҫҫӑн кунта чылай ҫул ӗҫлемен питомника та чӗртсе тӑратма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. 2016 ҫул тӗлне Чӑваш Енре планетари ҫӗкленме пултарӗ. Ҫакӑн пирки паян Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин пӗлтерчӗ. Проект хатӗр ӗнтӗ. Малалла укҫа-тенкӗ тупмалла, ӗҫе тытӑнмалла. Шӑп ҫак вырӑнта Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ паркра планетари пулмалла. Малтан ҫакӑн валли икӗ проект хатӗрленӗ. Вӗсенчен иккӗмӗшӗ Валентина Терешковӑна та, комиссие те килӗшнӗ. Халь хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Планетари калӑпӑшӗпе Ярославльтинчен пысӑкрах пулмалла. Ҫӑлтӑрсене сӑнамалли вырӑн 15% йышӑнӗ. Ҫуртӑн ытти вырӑнӗсенче астрономипе пӗлӳ пухмалли тата кану пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Парк лаптӑкӗ 3 гектар ҫурӑ. Паян кунта ача-пӑча валли вылямалли лаптӑксем, уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пур. Планетари ҫӗкленнӗрен парк пӗчӗкленмӗ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Вӑл парк вӗҫӗнче пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнтах чӗрчунсен кӗтесӗ вырнаҫнӑ, вӑл та ҫухалмӗ. Кӑшт айккинерех куҫарса ҫӗнетме ҫеҫ йышӑннӑ. Планетари тунӑ май парк сӑнӗ те самай улшӑнӗ. Ҫакна валли 780 миллион тенкӗ кирлӗ. Кунти йывӑҫсем вырӑнне ҫӗннисене лартӗҫ. Ҫапла аттракционсем, автомобильсем лартмалли лаптӑксем хатӗрлӗҫ. Ӗҫе хӑҫан пуҫӑнасси хальлӗхе паллӑ мар, палӑртать Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин. Проекта йышӑннӑ ҫеҫ, халь вара ятарлӑ хатӗрленӳ ӗҫӗсем. ӗҫсем пыраҫҫӗ. Паллах, республика бюджетӗнчен миллиард тенке яхӑн уйӑрма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа ытти майсене тишкерме тивет. Ҫапах та ку тӗллеве пурнӑҫлама чӑрмантармалла мар. Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗсем тӗлне ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.